Home Ministry a-Secretary, Additional Secretary, Joint Secretary, Assistant Secretary, lahai atum pen chingki-lap lo neli. Ta J I Kathar ason a-knowledge kali atum. A-knowledge ingtuipik. Kabuji ingtuipikpik asik. Ta hadak ta kahingno monit atum aphan, kahingno monit atum. Itum alam pachunchedetji aphan. Jo lasi, non neliphan abangke, pirthe chingki dam lo, India government pen ha Prime Minister pen chenglok, Home Minister pen chenglok, a-secretary, officer kadokave neli chingki dam lo. Seta bang pak ta, you are also looting money and minting money pu nangpuhai pak. Nang ta poisa kangsip dun abang lo, poisa kachepangrum dun abang lo pu neliphan nangpuhai pak. J I Kathar abang pudet, jakas pen toss dodamlo. Amat Sadharan Joint Secretary Shambhu Singh pu abangsi J I Kathar abang ningje oi. Nelitum ta politics klem nangkok, sar he tang, pudun tang, J I Kathar abang. Ajahak atum corruption klem lo, ja lo, pudun pu amat. Hala Shambhu Singh, Joint Secretary North East in charge, Home, hala abang, der der, nang ta poisa, poisa kangsir dun abang lo, nang poisa chonghu dun abang lo, nang ta poisa pangrum abang. English si puna lo. You are also looting money and minting money. Hala jakas atum nangthan to rakam kali lagi, amethang si neliphan nangthan, neliphan nangchek re. Ingchek pu nang ke low standard monit le. IAS officer bai nang standard, nang knowledge, nang behavior abang ke nang ke low standard ke. Har habe pinpo atum ke bisar hori kaningje atum hai mati. Ningkan 36 parok ahom si chelang amat sakri chiklem dun amat. Neke parok ahom ateng kachong iban bu amat ne piso mai Kathar ki ko ha. Kopi a-standard lo nang le gitu. Kopi a-IAS officer lo. Bang na buji je ko de, nang tika rong si thebo. Nang pen nangpu khati Karbi bo. Karbi binong bo. Karbi arong si nang thebo. Jong hela hol atum along jara pun sita. Ne piso ke Kathar pi pu ke chokche pu ke buji je ma. Mara chini ke pi thelo lo. Hala halatum chini nangpo. Ame kan ame ma. Ako nang ka, kachenam pu nang chokche abang lo. Kachenam kali pu nang kilu abang lo. Kilu ta chokche, ni chokche ta chokche. Kilu to kanang kilu ta chokche. Hingno dak. Oh, resa ta hingno dak. Alang isi ma isi lo. Kilu lo, si buji je de. Ha, thedung, IAS officer pass hai, ha, pa munji, lahai Karbi Anglong si chini pute. Kali pute na, nangning si kahingno lo. Nang Karbi akhei abirudhe lo. J I Kathar aphan ta ningje nangji la. Nang ningje la. Ta non the ningje pon neli. Kechemen thanglap nai pusi alangtum ke keklem pote BJP pulo hala Lurinjyoti ba jikda. Lurinjyoti ke kroi pu he, para men an thanglap mo pu he. Ini lasonsi. Hala thanlonglelo pupo. Thanlonglelo pupo lake. Pen malo thanlongpo. Hala neli ke neli jirpo, ex ALFA, ex puta non chingkibom atum ke. Halaso Anup Chetia. ALFA leader ke pulo, Anup Chetia. Hala bang Bokolia along ningje kangdetlo ke puta isi ke. Bohag ibi adai pu, ha Bokolia paro atum hanglo masi hadak ke alang ke ningje kangchai. J I Kathar atum laso akam keklem abang ke. Avi lidung po kan parlo le. Kami chithu chithan mo lake. Masi neli chetong dam, masi neli pulo. Eko lason alam ke, bom tu mi malam neli itum bom nang. Dak J.I. Kathar neli alam ke, Karbi ke, Ohomia alam ke. Inut pun neli ta neli chetele. Bro tok salfa. Yola puyo. Ilitum ke, ha? Nam ke jengsa dam pet pet masi. Asap supa neli lam nari. Pet. Mula pula si akam abang ke, bang hala la direct comment si pidetlo helicopter neli mati. Lake blood set da karbar lo. Kita hong tum kroi man de la. Lurinjuti kroi le. Penang leng si, ni ye son si J.I. Kathar lake. Rat ma chong thim tap to lo. Pen hala case ke hai kuda High Court pen a case a verdict. Hadak pen a case order kipida parliament than lamut puri puri den. Jadi long, pi bete. Hadak pilo to pe. Karbi Anglong Autonomous Council atum nangmethang ajakong do, aron system ajakong apot nangtum. Hala governor keselam ko chokche pulote. Keselam cheng governor keselam. Hala abang nangtum keselam tu. Buan chok. Bang, dak council kan selam ni selam lo, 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 dai pi ok ya pa. Non ke dengdedetlo. La council pi mane ke, keselam ta dengdedetlo. Dengdedet pute J.I. Kathar atum case hai lo pute contempt of court pidam sinang. Kibor pidamde. Pon itum case ke dak court pen perai lo pute complaint pipedet authority atum. Pa authority na. Ha state government non, ha governor non, ha council non, complaint pipedet. Apot latum hang court pen hangsi. Ida mai hede lake, penang tum ke. Pen luti kum pen ripu. Chera ke the mek. Karbi Anglong Autonomous Council a election a rules ko book do. Karbi Anglong Autonomous Council rules 1951. Amendment ta dobomlo, hadak kela ta dobomlo seta. Hadak 1951 aningkan governor si keselam, hala sa sela, nelo, sulibomlo. Hadak amatsi ahom atum thurlongle pu kede. Anke halaso rules ateng si bang. Mane, court asor jam thang ni apa ni kita lah ni. Indian Constitution langpo. Sixth Schedule langpo. Sixth Schedule pen keparjap thu aron osomar keselam langpo. Lahai la-et pen si latum ke isi alam theory po. Lapu helo. Amat non ke Indian Constitution along ta ave, Sixth Schedule along ta ave. Halaso rules along, election rules along, election kethur nai do so, kadokave so, hadak dulak tu. Masi election thurji ma, masi kosonsi thurji ma, kopi pisi ipinai ma, hadak dulak tu, hadak along ke paro atum thurlongle pu ke avedet.